Тхо эфире я «Кхоанен уйлаш» яха программа. Сакхетама чу мел лоац хоза да вай къаман гӀулакхаш, эздий да Ӏадаташ. Вай халкъо дӀадехаш дола хӀама да эздел леладар. ДӀаоалаш цхьа дош мара дийце а, боккхача лоацам болаш да цу деша маӀан. Из да эздий деза де а мел дар яхар. Ший къаман хоза гӀулакхаш а, хоза оамалаш лелаярга хьежжа лакхлу цун мах. ТӀаккха ширача хана денз товш дар, товш доацар белгалдоаккхаш вайга хьакхачийта беркат да из. Вай къаман хӀама лакхача боарамах леладеш, шоайла Ӏимерза кӀаьдбаьхаб халча ханашкахь вай дай. Я тха да вий, я 47-й год тхо дахача хана са, цу Ӏалаш вий, бӀарахой, Сурхотра ва из, укхун устош вар из. Цо тхо 11 саг, 11 саг, 47-й год яр ва тхо, моцал ма йий из. Геттара чӀоагӀа моцал яр 47. Цо 11 саг тхо. Тха да балха дӀаотта, болх хьайлаца хийтар, аз диктор балха тхо лела ма дар цо. Цу Ӏалаш. Цу сийдола ирчан да со, цо эсме ялийвар сона. ЧӀоагӀа камаьрша дехар из. Камаьрша. ТӀаккха ер болх бар. Балха хьалха да, хой да, хьалха вагонаш хьайоацаш, кӀорбош цига вар. Цул тӀехьагӀа хийтара да пекарни, цу пекарни сторож балар укхо болх. Кхийста, ну, нана хийтара со бакъдеш, цу Корнеевке, тхо хьадаьхкачул тӀехьагӀа цига йисар. Аз цун елдар цига хилар балар яч. Аз со укхаза даьнна схьавезар. ТӀаккха хийтара укхо болх беш хийтара, да, хули, бойни, хули, бойни. Цигара хийтара димеш кхухьаш. Болх моттиге, лап аьнна укхо тоаяр вай моттиг. Иштта дӀачакхваьр гӀо яц. Къа чӀоагӀа хьегар бакъдар, къа. Къа чӀоагӀа хьега саг ва ер. Бакъдар, къа дика хьегай, ше дӀакхаьчача метте наха дукха вийсай ма. Ваха безам ба са наха, сайна могаш гӀулакх деш. Ваха безам ба са вахаш, сона къаьга сигале эш. Албакнаькъан Жабраила ший байташка хьех ма дарра, наха накъавоалаш хьажа веза хӀара саг. Вай къам хьаьша тӀаэцар лакхача боарамах лоархӀаш белгалдаьд, хьаьша тӀаэцаш а Ӏадат да вай. Наькъа тӀа хатар оттарах а, укх деношка арахьа йоккха мохь кхухьаш йола машенаш сайца йисай, дӀахо никъ бахьа йиш йоацаш. Кхыча паччахьалкхен кара нах ба из цу тӀа багӀараш. ХӀаьта вай мехкахоша хоза гӀулакх лаьцад царца. Из вайна хьагуш да интернет оагӀонаш тӀа. Хьаьший цецбоахаш тӀаийцаб уж. Уже третий день водители вынуждены ждать на обочине федеральной трассы. К такой ситуации они готовы не были. Местные жители сразу пришли на помощь уставшим дальнобойщикам. Привезли самые необходимые продукты, воду, установили большие котлы, в которых приготовили еду. Сельчане также самостоятельно установили палатки, где водители могут поесть и погреться. Я из Узбекистана, с города Бухары. Выехал дня 15 назад. Вот, подъехал к Алейке, уже третий день тут стою. С момента прибытия уже начали оказывать помощь благодаря братьям ингушам. Всё в достатке тут водителей. Большое внимание к водителям. Я впервые сталкиваюсь с такой ситуацией. Никогда ещё в такой калеке не стоял. Пока ещё нам ничего не обещают, так как граница закрыта. Местные жители, они первыми откликнулись. Они здесь находились. И сегодня вот здесь как бы середина, где мы стоим, а поток машин, они до сельского поселения Яндри, до Карабулака даже. С Барсуков до Яндри, до Карабулака вот эти машины стоят. Вот сейчас мы ехали, развернулись, поехали туда. Там жители сельского поселения Яндри тоже участвуют, у них тоже там акция. С первого дня возникновения затора активно помогают водителям и единороссы. Члены партии и их волонтёры дежурят на этом участке, подвозят еду. На сегодня организовали полевую кухню. Сейчас готовимся раздавать горячее питание всем водителям, которые сегодня застряли, оказались в нашей республике. Мы будем каждый день осуществлять один раз в день горячее питание. Такое задание нам дано руководством «Единая Россия». По поручению главы республики на месте организован штаб для помощи водителям фур. В его состав вошли представители администрации и правительства региона, МЧС, ГИБДД, администрации муниципалитетов. Контролирует ситуацию Управление внутренней политики администрации главы региона. Ну а водители грузовых машин не устают благодарить ингушский народ за оказанную помощь и гостеприимство. В такую ситуацию... Arkadaşlarımın adına hepsine teşekkür ediyoruz. Türkiye olarak. Аминь. В такую ситуацию, говорит, я в первый раз сталкиваюсь. Пусть благодарю Всевышних, тех, кто поддерживает нас, в общем, кто оказывает нам помощь, от всех наших братьев благодарны мы, и пусть примет и да поможет Всевышний тем, кто оказывает такую помощь. Helal olsun. Kardeş, Müslüman, İnguş güzel yer. Allah razı olsun. На помощь дальнобойщикам откликнулись и различные волонтёрские и благотворительные организации. Представители тейпов проводят сборы средств в поддержку водителей. Программа дӀахо дӀахьош тахан тха студе венав ЦӀолой Мухьмад. Мухьмад, марша воагӀалва. Марша Даьла йолча. Укхаза хьа вар далча беркат долда. Даьла раьза хилва, Дала болх беркате болба. Даьла раьза хилва. Из тӀехьарча хана вай мехка нийсденна дола хӀама массане хьехадеш да-кх из, Мухьмад, кхыча къаман нах вай наькъа нийсбалар, царца гайта хоза гӀулакха тешал да-кх из, вай къам мел эздий хилар. Цхьа машенаш сайца йохар вайцига хьалйоагӀаш, наькъа тӀа дехьа ца йоалдаш. ТӀаккха цу чу гуржий, туркий, гӀазкхий, дуккха къаман нах ба уж. ТӀаккха хӀара городера, оал цох, хӀара шахьарашкара, хӀара юрташкара нах ма бий уж, тахан арахьа тхо а нийсденна, тхьовра кегий долча хана, машенаш болхаш долча хана, арахьа-м ахчах, бохчах леладора из мо дола хӀама. Тахан гӀалгӀай кегийча наха, гӀалгӀай дикача наха, гӀалгӀай коммерчески кегийча наха, хоза гӀулакх долчар дӀа а дихьа, даа лой, мала лой, фу эш шоана аьнна, машен еха яле, даьтта да шуга, солярка да шуга, фу эш шоана аьнна, цар дӀа а дихьа, вайнаьха кегийча наха, цхьанне хьокхе, пхенне хьокхе, иттанне хьокхе, дӀахьекха гӀулакх дий, гӀалгӀай къаман юхь я из, гӀалгӀай къаман сийле я из, гӀалгӀай къаман эздел да из, гӀалгӀай къаман лерхӀам ба из, укх мехка хьачубаьхкача, шоаш тешаме болаш, хьатӀабаьнна Ӏобувша йиш йолаш, хье волча къаман хьа юкъе баьхка нах Ӏа маьрша бар да из, хьа кулгех, хьа когах, хьа бӀаргех, хьа меттах, хьо адам маьрша хилар дий, Далла гарга деза дола хӀама да из. ТӀаккха вайна юкъе хьа а баьхкача дӀаэттача, мецал кӀалбисар кхера ца безаш, хьогал кӀалбисар кхера ца безаш, машен чу до даьтта солярка доацаш шалбалар кхера ца безаш, царна эшаш дола хӀама хьадергдолаш, гӀалгӀай къам сий долаш доланга, шоай къамашка, шоаш бахаш болча юрташка, шахьарашка цар дӀа а дихьа, вай къаман сийлале цар дӀааьлча, вай къаман арахьа дӀа а болхаш, чу а болаш, ара болаш, лелаш болча наха тахан гӀалгӀай къаман лерхӀам, сий из да. СагӀа далар яхар, из бахьан долаш АллахӀа фарз даь закат, пхе фарза юкъе деллад-кх из сагӀа далар. СагӀа далар шин даькъе ма дий, хьона фарз долаш да, суннат долаш да. ТӀаккха тахан кераста хул саг, масала, дин чу воацаш хул саг. Сага хьурмат ца доаде, из къал ца вита, е бусалба дин мел къахетаме да, бусалба дина хоза гӀулакхаш дӀагучадаккха, кераста сага делча мел хулаш да сагӀа. Цхьаболчар кӀезига кхыча беса кхета ма дой из. ТӀаккха мел болаш да саг къал ца витар. Масала, никъ тедабенна виса вола саг, бусалба хилча-м, бархӀ дакъа юкъе болхаш ма бий уж, ибн сабил оал цар, никъ теда а бенна биса нах, масала, наькъа тӀа бисаб. Царна закат тӀехьа хьожаду АллахӀа царна, цу мо болча наха. ТӀаккха сагӀа далар иштта хоза гӀулакх да из. Пайхамаро, صلى الله عليه وسلم: أفشوا السلام، أطعموا الطعام، وصلوا الأرحام، وصلوا بالليل والناس نيام، تدخلوا الجنة بسلام, аьнна, пайхамаро дуккха хьадисашка белгалдаьхад, салам доаржадеш хилалаш. Салам яхар моаршал я из. А вай, дий хьона, «Ассаламу Ӏалайкум» аьлча саго, харцахьа кхетаду из, Даьла цӀерца ма дий из, салам яхаш я-кх АллахӀа цӀи. Из «Ассаламу Ӏалайкум» аьлча, кхерамах, тийшача балхах, Ӏазапех, балах, саготонах, масса долча хӀамах маьрша хилва хьо яхар. Цу масса долча хӀамах моаршал хилва хьона яхар, моаршалонга хилва хьо яха маӀан ма дий из. ТӀаккха иштта салам доаржаделаш, из кхетадеш пайхамаро, даараш дуаделаш, сагӀа да цига ловш дар. Даараш дуаделаш, гаргалонаш хетталаш, Ӏийкъан бийсан АллахӀа Ӏибадат деш, ламазаш делаш, маьрша долаш ялсмала вода шо аьнна да. ТӀаккха сагӀа далар эггара бусалба дина керттера долча дакъах дакъа да из. АллахӀа товфикъ лолда бусалба наха из кхетаде. белгалдар ловра гӀалгӀай къаман хоза гӀулакх а, хоза Ӏадаташ а, дукхагӀа дезна тӀаийца а, малагӀа царех белгалдара? Тахан, Жовхар, укх дунен тӀа мел дола хӀама дале а, гӀалгӀай къаман хоза гӀулакх малагӀа дар аьлча, тахан коа тӀа воагӀаш волча хьаьшан фусам-да когахьа маьчи йилла аравоалаш воацаш, цу кога тӀа ший вита юха из маьчи тӀайийха ма. Керта тӀа хӀама йоацаш хьаьшан духьал ара ца воалаш. Духьал венача хьаьшан, моллагӀа из вале а, зӀамига вале а, воккха вале а, из хьачувена хьаьша фусам-дас магӀа ваьккха мара Ӏо ца хоавеш. Хьачуваьннача хьаьшан шу кад латтадеш, хьаьшан лаьрхӀа. Хьаьшан лаьрхӀа мотт гӀайба юргӀа латтадеш. Эздий къам хиннад вай дар даим. ТӀаккха цу хьаьшан вай цӀагӀа хьалха-тӀехьа вай боккхагӀбараш, цӀаккха йолча заман хьаьшан магӀа баьнна Ӏохайша бац. Тхона юхе вахар, Дала гешт долда цунна, Асхьаб-молла яхаш. Дала гешт долда цунна. Цу Асхьаб-моллас оалар даиман: ди мисал, дола мисал ма веций хьаьшан, хьаьшан магӀа вала бокъо яц фусам-даь, аьле. ТӀаккха даим иштта хьаьший лерхӀам лакха болаш, хьаьший лерхӀам эггара тӀехьа болчарех долаш хьадена къам да вай дар. Укх лаьттан букъа тӀа тахан латташ долча хьала тӀа, гӀалгӀайчул хозагӀа гӀулакх долаш, хьаьший лерхӀам цӀаькха боацаш, хоза гӀулакх долаш, вӀаший эздел долаш, вӀаший лерхӀам болаш, воккхагӀчун воккхагӀа долаш, зӀамагӀчун къахетар долаш, хоза хьадена эздий къам да вайга, тахан вайга хьакхаччалца. Дала мукъалехь, Дала аьннадале, дӀахо дӀа а, иштта эздий долаш, хоза долаш, дика долаш, Дала мукъалехь, дӀахо дӀа а дӀагӀоргда вай, Дала аьннадале. Мухьаммад, къамаьлга белгалдаьр-кх Ӏа гӀалгӀай хоза гӀулакхаш а, къаьстта хьаьша-да тӀаэцар а, тӀаккха цу хьавенача вола хьаьша а, Ӏа хьоахадаьр, цун магӀа ваьнна Ӏо ца хар а, цу фусам-да. Из магӀи, эгӀи а мишта белгалъю уж моттигаш, Мухьаммад, хьоахаде вайна? Хьаьша хьавеча, хьаьша хьачуваьлча, фусам-да хьалха волаш, цӀагӀа хьаьша хьачуваьккха ваьлча, аьтта оагӀорахьара магӀарса магӀе лоархӀаш яр даиман. ТӀаккха Ӏохайнашца, цу цӀагӀа Ӏоховш вола хьаьша вий, цун аьтта оагӀув йолаш йола оагӀув мукъа йолча оагӀорахьа йола, кора кӀал йоацаш, наӀаргахьа йоацаш, магӀе йолча оагӀорахьа хьаьша волаш, наӀара тӀехьашкахьа фусам-да волаш, мел воккха вале, мел зӀамига вале, цхьа чӀоагӀа цӀена да, боккхагӀбараш нах болча метташка. Ший даь ханнара нах болча метташка кегий нах цӀаккха Ӏохайша бац вай. Керта тӀа хӀама йоацаш боккхагӀча наха духьал иха бац вай кегий нах, цӀаккха йолча заман. ТӀаккха боккхий нах болча метташка аркъа ухаш, белаш, царцара гӀулакх, эздел чӀоагӀа лоаттадеш хиннаб вай кегий нах. ВоккхагӀвар волча метташка цо мара шу дӀадоладеш доацаш, бисмилла аьнна, наха яа хӀама хьаэцаш дола шу дӀадоладар боккхагӀчаргахьа долаш, йиъ баьлча алхьам дешар боккхагӀчаргахьа долаш, шу тӀа багӀар боккхагӀча наьхеи кегийча наьхеи, ший-шоай къаьста шу долаш, кхалнаьха шоай къаьста шу долаш, кхалнах, маӀа нах цхьан гулбенна Ӏо а хайша, ийрча дӀай-хьай шу тӀехьа багӀар долаш къам хиннадац вай дар. Даиман шу тӀа дагӀар а, шуне дагӀар а, ший-ший аргӀа йолаш, ший-ший воккхагӀчар воккхий нах болаш, кегийчар кегий нах болаш, берий берал долаш, ший-ший тоабан къасташ, дахар хиннад вай къаман. ТӀаккха даим юкъе хоза гӀулакх долаш, лерхӀам болаш, хьо наькъа тӀа гӀолла дӀаводаш хилча, берригаш кӀаьнк воагӀе, воккха саг воагӀе, кхалсаго маӀача сага никъ кхоабеш. ЦӀаккха хьалха-тӀехьа хиннадац вай къаман. ХӀана аьлча цун никъ бите, из дӀадехьа ялте, ший никъ битача кхалсага, йоккха яле, зӀамига яле, цунна баркал аьле, Даьла раьза хилва хьона аьле, цунна хоза ловца баьккха, маӀа саг дӀа а воде, ший ваьча лерхӀама духьал ала деза хӀама аьнна. Вай къаман Ӏадат хиннад из, вай къаман хоза гӀулакх хиннад из, вай къаман лерхӀам хиннаб из. Мухьаммад, моллагӀа дола хӀама саго хьаэцаш хилча, къаьстта дийца доацаш а, шийна бӀаргагуш дола хӀама да-кх цо хьаэцар а. ТӀаккха из гойтам лоаттабе беза аьнна хетий хьона, уж къонабараш а шоай дезал фу хана денз цу тезеташка а, хьоалчагӀа а дӀа-хьа а хӀитта беза цу дас-нанас, хьоахаде вайна? Тахан вай боккхагӀчар оалар даим, эзарца хьай дезалхочунга Ӏа ер делахь аьнна дӀаоалачул, цу хьаьшан, гаргалча сага, воккхача сага Ӏа лерхӀам беш, хьай дезал бӀаргадайтар чӀоагӀа да хьона, эзарца цкъа а дӀаоалачул, цкъа а хьадеш бӀаргадайтар. ТӀаккха беран а шу тӀа Ӏохар а, шуне Ӏоха везаш хилар, хӀанз Ӏоха йиш яхар, зӀамига волча хана денз цо хьада дезаш да цунна. ТӀаккха вай боккхагӀчар фу оалар аьлча, хьо гаргара наьха цига иштта хьай хала вагго, ханзо гоч хьо дӀаводаш вале, жавари гӀулакх делахь, гӀулакхага хьажалахь, цу коа воккхачунга хьожаш хилалахь, цига коа эшаш дола гаргарча наьха хьашт кхоачашделахь, цу коа де дезаш дола хӀама хьаделахь, вари наьха бехк ма хилийталахь, аьле. Из гӀулакх цӀагӀара дӀаводача хана, ший дезалхочунга зӀамига волча хана денз, дас е нанас ше де деза цо из. деш бӀаргадайта деза цо из, ший дезалхочунга, наьха цига волча хана де ала деза цо из. ХӀана аьлча тахан адамашта юкъе дӀа а ваха, дӀаэтта саг, коа дӀа а ваха, дӀаэтта, лаьтта-лаьтта чувена аьнна хилац гаргара саг. Гаргара саг мишта хул аьлча, хьоца дика деча, сакъердалуш волаш, хьога сагото енача хана хьа оагӀув хьалаьца, цу цӀен дӀаэтта гӀулакх де дезе, хьажа везе, хоза гӀулакх дӀабӀаргадайташ, ший цӀен, ший даь, наьна сийлале, цар гӀулакх, цар лерхӀам лоаттабе болаш, из гӀулакх ший дегӀа долаш хила веза тахан моллагӀа волаш вола вайнаьха зӀамсаг. ДукхагӀа из дӀа-хьа ваха нийсвелча а, цо гойтта хоза гӀулакх а боккхагӀчар белгалду-кх из, Мухьаммад, хьанна ва, фуд мала да, хьалдукх. Тхьовра хьалха дарий, хоза гӀулакх деш вола зӀамсаг вий, из хоза гӀулакх деш вола зӀамсаг белгал наха шоай бехке нах тӀабоагӀача хана, бехкеча наха, из хоза гӀулакх долаш вола зӀамсаг бехкеча наха бехк хургболча метте оттавора из, цо шу тӀа деш дола гӀулакх, цун эздел, цун лерхӀам, цун хоза гӀулакх ший гаргарча наха дӀабӀаргадайта, цу гаргарча наха хьанна ва ер, мала ва ер, делахь ма хоза гӀулакх дола зӀамсаг ва ер, делахь ма гӀулакх дар тхона цо. Хьаараваьнна, фусам-даьна баркал аьнна, ловца баьккха, хьаьша дӀаводача хана, делахь хоза гӀулакх деш зӀамсаг вар тхона лаьттар, чӀоагӀа хоза гӀулакх долаш зӀамсаг вар, хоза хьажар из тхога. Даьла раьза хилва цунна, шун сагӀа хилда. Из ловца баьккхе дӀаболхача хана, цу зӀамсаго леладаь хоза гӀулакх, цу шу тӀа цо лоаттадаь гӀулакх, цун даь гӀулакха, цун боккхийча наха, цун цӀерца хьанна ва а хай, цун даьна а, нанна а цунна баркал оалар. ЙоӀана, зӀамига сага а, цу хана иштта дар из. Тахан моллагӀа долча метташка, дикадар вон дӀадахача метташка, нус гӀулакх де ур эттача, наха цун дегӀа долча цу кхалсага хозача гӀулакхах цӀагӀа ха йиша йишина, даь-веший йишина аьле, цун дегӀа дола хоза гӀулакх, хӀана аьлча цӀагӀара хьадена гӀулакх да из, цу кхалсага да-нана, йиша-воша, цун цӀен нах малаш ба хьожар, иззал чӀоагӀа хоза гӀулакх, чӀоагӀа лерхӀам долаш дар вай къаман. Мухьаммад, къаьстта хала ханаш вай дагалаьцача, бехк-гунахь боацаш вай къам СибрегӀа Ӏодига хиннад-кх, цу кӀалхарча наха а из вай хьатӀаэцар а хиннад цар. ТӀаккха уж мо моттигаш белгалъяьхача, кхыдола къамашка бала беча, сагото еча, из хоза гӀулакх юха гойта деза аьнна хет, Мухьаммад. СибрегӀа Ӏодига хайи, вай дай СибрегӀа бигача хана. Цу кӀал целинникаш оалаш, гӀазкхий хиннаб, цу кӀал немций хиннаб, цу кӀал баьха нах хиннаб, цу кӀал казахаш хиннаб. Дукха къамаш ма хиннадий цига, вай мо мехках баьха хиннаб немций, цу кӀал вай СибрегӀа Ӏодигача хана. ТӀаккха цу кӀал баьхача немцаша чӀоагӀа гӀулакх лаьцад вайцига Ӏодигача нахаца. ТӀаккха тхона юхе бахараш. Тха чӀоагӀа схоца гаргало лелайора цига, цига Харсий Ахьмада сесаг из, Гоштас оалар тхога, бӀарахой яр ше. Ше вай СибрегӀа Ӏодигача хана, да-нана денна шоаш дисача хана, ше 11 шу даьнна яр, воша 9 шу даьнна вар, оалар цо. Цу кӀал бахаш болча гӀазкхий бий, цу кӀаларча гӀазкхаша канаш гулдича, кӀи канаш гулдаь оаха чудеча, цох худар мишта де деза оалаш, фу де деза оалаш, яхь мишта кийчъе еза оалаш, мецал ца а дойташ, хьакарадаьха, шоай даь-воша тӀехьа а вена, цу даь-воший шоаш дӀадигалца йолча хана, цу гӀазкхий юхерча кхалнах, цар даа хӀама да, барзкъа да, кхыдар гӀулакх деш, цар мецал хьакарадаьхар тхо, оалар цар. ТӀаккха тахан хоза гӀулакх долаш кӀал хинна нах ба, вай ӀодоагӀача хана, адамаш дуаш бола нах ба уж боагӀараш, нах буаш нах ба уж, акха нах ба уж, чубита арабита йиш йолаш нах бац уж аьнна. Ӏаьдало, Ӏаьдал доацачар, кӀал долчар хабараш Ӏокхихьийта, вай кхерараш хинна хургба, цӀена мувараш, цӀена вайца гӀулакх лаьца, вай чу а ийца, вай шоай цӀенош долчар ах цӀенош хьаденна а вешта хоза гӀулакх лаьца нах хиннаб цига. Амма бакъда вай ӀотӀадаха, вай дӀадайзачул тӀехьагӀа, укхазара Ӏобахача гӀалгӀайх адамо даьча тамаш йола хоза гӀулакх долаш, вайца хьагаргало лелаераш хиннаб, хоза гӀулакх долаш нах хиннаб, вай боккхабараш, овлияаш мо нах хиннабар уж, цхьа моллагӀа тайпа ала йиш йоацаш. Вай къаман дий, зулам даь воагӀа саг, пхьа хьаьрча воагӀа саг, дов даь воагӀа саг, хьа коа хьачуваьлча, из хьа цӀен, хьа гаргарча наьха зулам даь хьачувоагӀаш вале, хьа коа саг хьачувена ваьлча, из хьаьша лаьрхӀа, цунна тӀехьара дов юхатеха, цунна тӀехьара зулам юхатеха, из чу а ийца, цун хьашт кхоачашдаь, ший нах болча метте дӀа а вига, из саг зулама хьакараваьккха дӀателаш къам хиннадац, укх лаьтта мукъа гӀалгӀай дар мара. ГӀалгӀашка дола хоза гӀулакх да из, тахан гӀалгӀашка латташ да из, тахан долаш да из. ХӀаьта цу тӀехьа вай фу де деза аьлча, вай дай хьаькъал долаш, гӀулакх долаш, эздий болаш, дика болаш хьабаьхка дай ба вай, тхьовра лоамаш денз Ӏа мел боагӀача хана. Ераш бусалба хилалехь, Тахан гӀалгӀашта юкъе бусалба латташ дола гӀулакхаш, цу хана денз хьадена гӀулакхаш латт вай гӀалгӀай къаман юкъе. Из гӀулакх лораде деза, вай кегийчар лораде деза, боккхийчар лораде деза, боккхийчар кегийчарга дӀаала деза, ший коа-карт хьаьша чувеча, цу хьаьшан дӀаара волча хана ший дезал, ший мишта дӀаара воал дӀабӀаргадайта деза ший дезал. Цунца ховргда хьаьший лерхӀам мишта хила беза. Дукха да-кх къаман цхьацца хӀама ха дӀа мел йода а, зама хувцаяларца а, тайп-тайпара белгалду-кх уж гӀулакхаш а. Вайна юкъе цхьацца товш доаца хӀама юкъе даьнна тӀаьнна а, оаш а боккхагӀчар а иштта белгалду-кх тӀехьарча хана. Уж товш дар, товш доацар а, уж гӀулакхаш белгалде вайна, Мухьмад. Наха юкъе вай дӀа а даха Ӏохайшарий, тахан боккхагӀа, сол боккхагӀа болча наха юкъе дӀа а ваха, со боккхагӀча нахаца Ӏо а хайна, аз хьакхишле юкъе яьккхача, бехк хулаш къам дац гӀалгӀай дар мара. Тахан боккхий кегий нах Ӏохайша багӀача метташка хьачувена воккха саг Ӏохайча, кӀалхара кегий нах дӀа-хьа байта, воккха саг шийца хьавусаш хилча, кегийча нахацара гӀулакх дохадар хул воккхача сага. ТӀаккха тахан хӀанз из къамаьл юкъе даьнна долаш цӀех цхьа хӀама а да из. Тахан наькъа дӀа-хьа долхаш нийслу вай дукха. ТӀаккха массане дай, ноаной, вежарий, йижарий, цӀагӀара дезал ба вай. Тахан венна саг дӀахьош хулий, масала, гӀалгӀай къаман гӀулакх да хьона аз, пайхамара цӀен, Даьла салам хилда, пайхамара цӀен дар да хьона аз. Цу венна саг дӀахьош хилча, цунна из дакъа ийца йодаш йолча машенал гиде делла дакъа хьожадале, цох хьалха лелхаш, из дӀаболхаш болча наха дом тӀа а бетташ, наухаш нах, кегий нах ба вайна. ЧӀоагӀа гӀулакха деха хӀама да из. ЧӀоагӀа ирча болх ба из. Кераста нах тахан арахьа вай нийсделча, тӀехьара дӀахьош никъ ба цун бар, тӀехьара дӀахьош бола никъ хоадабе йиш яц. Последнюю дорогу перейти нельзя, это её последний путь, оал гӀазкхаша. ТӀаккха тахан пайхамар волча заман, Даьла салам-моаршал хилда пайхамара, цхьа жугти дӀахьош пайхамар хьагӀаттавар. Я РасулаллахӀ, жугти ва из дӀахьор аьлча, из-м жугти хургва, цо дӀахьор тӀехьара никъ ба, аьннад пайхамара. ТӀаккха тахан из наха юкъе латташ дола, вайна юкъе латта дезаш дола хӀама, кхыча къаман нах вайна юкъе нийсбелча, Даьллахь, венна дӀахьош сагаца-м лерхӀам бац цӀагӀара, Даьллахь, ший долча хӀаман из-м ирча да ахар. Наха аргдола хӀама вай къаман юкъера дӀадахьийта йиш яц вай, цхьаккха хӀаман да, тӀаккха тахан фуннагӀа дале, саг мишта хила веза аьлча, из дӀахьош дар хьай да-нана дале, хьай воша-йиша дале, цунца Ӏай лоаттабе бола лерхӀам вай къаман болаш, къаман боацаш бале, венна дӀахьош волча сагаца лоаттабе беза. Товш дар, товш доацар дукхагӀа белгалдоаккхаш хилча, цхьаккха хӀама дац-кх, гӀалат долаш нийслу. Тахан дар Ӏа да а ца аьлча, доацар ер дац хьогахь а ца аьлча, ший нийсвода мотташ саг-м дӀа ма водий, тахан вай къаман долаш, вай гӀалгӀай къаман лерхӀаме долаш, вай къаман сий довш долаш, вай къаман хьа хӀама деш юхьӀаьржа оттавеш долаш дола хӀама, Ӏа тахан ер де деза ца оале, Ӏа ер дита деза ца оале, тахан хьа долаш дола хӀаман, гӀазкхий аьлча, истори оал цох, хьа хинна дӀадаха дола хӀама дӀадовкх хьа, да, из иштта хила йиш яц. Тахан вай мишта хила деза аьлча, дикадар дича баркал ала ховш, лерхӀам бича Дала сий долда хьа ала ховргдолаш, харцахьа дар дича, ер мо де йиш яц, ер мо ирча хӀама де йиш йолаш дац вай, вай къаман волча саго де йиш яцар аьнна, дӀаоалаш хила деза, цунца цхьана воккхагӀчун, зӀамагӀчун лерхӀам болаш, воккхагӀчун, зӀамагӀчун къахетар, цунца зӀамсаг валинг ховргдолаш, из меттаоттавеш, ший дезалхочунга аргдар мара наьха зӀамсага дӀаала йиш яц. ГӀалгӀай къаман Ӏадат дий, кхыдолаш болча къамаш, бада вайна гонахьа дадаш дола къамаш дий, шоай мотт цӀенбувца хьежаш, шоай мотт лерхӀам бе хьежаш. ТӀаккха из мотт лерхӀам бар малагӀа дар да, хьо гӀалгӀай мотт бувца Ӏохайнача, тахан укх чу Ӏохайнге, укх юкъе Ӏа гӀазкхий дешаш дувцар да. ТӀаккха хьай метта лерхӀам, хьай метта сий дар, тӀаккха из мотт дӀабувцаш бола мотт, хьай цӀен юкъе Ӏа дӀабувцаш бола мотт, хьа дезал дӀакхетабе болаш, хьа вежарий, йижарий, веший, йиший дезал ма бий, царца Ӏа дӀабувца мотт ховргдолаш, цу меттаца хьа дезала юкъе воккхагӀчун, наьна-воша вале, даь-воша вале, даь-да вале, вай боккха кегий нах цӀаккха царца истола тӀа Ӏохайша бац, уж багӀача метте ура лаьттаб. ТӀаккха тахан из вайнаьха мотт дӀабувца болабаьча метташка, из да из дӀабувца беза мотт. Тахан тха даь-вежарашца со хайна вац, сай даь-даьца хайна вац, наьна-даьца хайна вац, наьна-вешийца хайна вац, со царна ура лаьттав со, царна гӀулакх деш лаьттав со. Уж шу тӀа багӀаш беце, уж иштта Ӏохайша бале, царна ура латташ, цар хьадеш дола къамаьл хьаэцаш, хьай де деза къамаьл царга дӀа а деш, тахан латташ долча хьала тӀа эггара дукха дика хила дола къамаьл из да. Вай программа чакхъяла гаргаластай, тӀехьа кхувш тӀехьенга малагӀа кхайкарал дергдар? Шийгахьа гӀулакх доацаш саго Ӏамал-Ӏибадат йой, Дала из къоабалъергьяц аьннад. Шийга гӀулакх доацаш, эздел доацаш, гӀулакх дийха цо из вай. Тахан наха юкъе дӀа а даха, наьха коа-карт Ӏохувш вай. Сийсара да из, кхы гаьна дац хьона. Дуккха кегий нах ба, дуккха нах ба, йоккха мажлис я. Иштта кегий нах телефонаш бе ихка, телефонаш сакъердаш Ӏохайша бах. ТӀаккха кегий нах шоайла сакъердаш хила беза. Шоайла сакъердаш. БоккхагӀбараш шоайла сакъердаш хила беза, наха юкъе дӀаваьхача телефонаца, да, компьютерашца, радиошца сакъердаш. Адамаш шоайла сакъердаш, шоайла чам болаш, шоайла безам болаш, шоайла лерхӀам болаш хила аргдар вай. Тахан боккхагӀчар лерхӀам бе аргдар вай. Даь-наьна сий ца деш йолча фусам, из даь-наьна сий доадар боараме дезал цу цӀен, цу тайпан сий ду. ТӀаккха шийла воккхагӀчун сий деш, шийла боккхагӀчар лерхӀам беш, тахан чудалар, арадалар вӀаший дукха дезаш долаш, цхьа кӀезига-мезига долча хӀамах вӀаший эгӀаздаха, хийра даьнна дӀа-хьа юкъ йойха доацаш, вӀаший дукха дезаш долаш, гӀалат доацаш саг хургвац. ГӀалат ца доалаш саг хилац. ГӀалат даьннад аьнна, гӀалата къинтӀера а воалаш, хала дале а къурд беш цунна, вӀаший мегаш долаш, дахар да-кх вай эггара дикагӀа дергдар, вӀаший лерхӀам болаш. Дала вӀаший дезар совдоаккхалда. Я Расул. Мухьаммад, студе хьавара, гӀалгӀай къаман хоза гӀулакх белгалдара баркал хилда, Даьла раьза хилва. Даьла раьза хилва шоана, Дала болх беркате болба шун. Дала вай къаман беркат доаккхалда шугара. Дала вай къаман барт тоабергба болаш, вӀаший къинтӀера даьнна хургдолаш, вӀаший мегаш хургдолаш, Дала могаш-маьрша доахалда. Даьла раьза хилва. Хьамсара мехкахой, оаха ерзаю тхоай кхоана йолаш йола программа. Ӏадика хийла шун.